Nun mi estas en Erzberg am Harz, kiu estas pli malpli en la centro de Germanio, kaj la urbo havas kromnomo kiu estas la Esperanto urbo. Estas nomata Esperanto urbo, ĉar la urbestro kaj la urbo subtenas Esperanto, kaj estas kelkaj ŝildoj en Esperanto en la urbo, kaj la urbo donis iom da mono por subteni Esperanto kaj por disvastigi kaj prezenti la lingvo al sia loĝantoj. Kaj tie mi renkontas Sofia kaj Peter, kiu havas kulturcentro pri Esperanto, kompreneble, en Erzberg. Ili havas tiun kulturcentro de longe kaj multe agadas en la movado. Kaj finfine mi alvenis en la domo de Sofia kaj Peter, kiu samtempe estas la kulturcentro en Erzberg. Certe neniu povas maltrafi ĝin kiam trapasas, ĉar estas tiu granda Esperanta flago, do vi ne mankos ĝin. En la ĝardeno estas tiuj ŝildoj kaj nomoj pri neŭtralaj lingvoj teritorio, kiel la insulo de la Rozo aŭ neŭtrala Moresneto. Se vi neniam aŭdis pri tiujn malgrandaj teritorioj, mi metas kelkaj ligiloj en la priskribo. Estas aŭ estis vere interesa provo krei vere malgrandaj landoj, kiu almenaŭ iomete uzis Esperanto kiel uzita lingvo, sed mi ŝatas tiujn malgrandaj parto da historio kiun ne estas tre fama, sed homoj provis ion ajn. Kaj ene de la kulturcentro estas tiom multe da esperantaĵoj. Mi certe neniam vidis tiom multe da flagoj, insignoj, bustoj, tiom multe da afero pri Esperanto estas nekredeble. Do oficiale ne estas muzeo, sed laŭ mi povas esti, ĉar kiam vi eniras, vi sentas vin kiel en muzeo. Kaj ankaŭ la ĉefa celo de la kulturcentro estas arkivi libroj, gazetoj kaj kiu similas al libroj. Do ĉie ĉirkaŭ vi estas libroj aŭ gazetoj kaj vere estas impona, ĉar eĉ kiam mi estis en la centra oficejo, mi ne sentis tion, ĉar la centra oficejo estas vere granda kaj vi havas multe da spaco. Sed en la kulturcentro vi eniras kaj ĉie ĉirkaŭ vi estas esperantaĵoj aŭ libroj, kaj estas ion strongan en bona maniero sento kiun mi havis kiam mi eniris tiun konstruaĵon. Kaj tiu ankaŭ montras la amaso da laboro kiun faris Sofia kaj Peter por arkivi kaj kolekti ĉion de tiun materialon. Kaj nun mi lasas Sofia iomete pli paroli pri la urbo mem kaj la kulturcentro kiun ŝi kreis antaŭ kelkaj jaroj. Tie jam estis klubo kaj multe da agadoj kiujn Peter Silver gvidis, kaj li ofertis ankaŭ kleriksesiojn por trejni Esperanto-aktivulojn aŭ instruantojn. Do mi venis por prelegi kaj mi restis. Kaj la ideo formi veran centron venis en unu jaro. Do estis nia komuna decido transformi tiujn ejojn kaj stoki kaj ellabori la bibliotekon, ĉar estis multe da materialoj kiuj bezonis ordigadon kaj prizorgadon.
Kai se jam estas biblioteko, ĝi ne estu granda kolektaĵo, ne de diversaj esperantaĵoj, estu ankaŭ la instrueblo, do estu ejoj por kursoj, por la trejnado, kaj tiel ni ofertis regule lingvokursojn kaj tiujn trejnseminariojn por Esperanto instruemuloj, instruistoj. Estas nun laŭ mia scio ĉirkaŭ 12,000 libroj, sed tio estas nur sen ekzemplejárlibroj de grandaj asocioj, sen la turismaj broŝuroj, kiuj same kalkuliĝas kiel libroj. Ni havas apartan kategoriojn laŭ la temo, ĉar pli facilas aŭ laŭ la grandeco de la libroj ordigi ilin aŭ laŭ la funkcio de la eldonaĵo. Do pro tio ni havas diversajn listoin, katalog unuoin, kai aldonigas compreneble multai fotoi, sonmaterialoi, filmoi, reklamiloj, historiaj bildkartoj, kolektaĵo de poŝtmarkoj, moneroj, flagoj, sakoj, kongresinsignoj. Do ne estas nur biblioteko, estas ankaŭ kiel eta muzeo. Esperanto en Herzberg havis sufiĉe longan historion jam, kaj dank al Joachim Gisner, kies nomon ni nepre devas mencii, kiu estis la ĉefo de la stacidomo ĉi tie, kiaj havis jam kontaktojn kun la loka politiko, kun ĵurnalistoj, multe laboris, agadis kaj raportis pri tio. Do estis ege grave ne havi tiun elradiadon, kiu Esperanto reprezentas, tio ankaŭ iru al la loĝantaro kaj estu informado. Peter Silver daŭrigis, transprenis la klubon de 1976, do la klubo mem havas longan historion ĉi tie en Herzberg. La malfermo de la centro, kiel nun nomas jam Esperanto centro, kaj tiu adreso Grubenhagenstrato 6, kaj la domo transdonita grandparte nur al Esperanto celoj, estis 2004, kaj ni komencis organizi, kiel mi diris, kursojn, klerikseminariojn, konferencojn, invitis al la centro aliajn grupojn, organizis eventojn, kaj ĝi estis videbla en la urbo. Aperis esperantistoj sufiĉe grandkvante. Ni iniciatis ankaŭ la organizadon de grandaj kunvenoj. La urbo vidis che loka agado vigligas, sed unu el urba vidpunkto, unu grava punkto estis la kunlaboro kun la ĝemelurbo en Gura, en Pollando. Herzberg havis tiun ĝemelurbon jam de 1993, sed la kontaktoj iom paliĝis kaj malmultiĝis, do venis iniciato de urbestro Gerhard Walter vigligi la ĝemelurbajn kontaktojn kaj petis nin flegi tiujn per Esperanto. Kio estis ankaŭ iu simbola afero uzi neŭtralan lingvon inter la du landoj, inter du urboj, inter du malsamaj kulturoj. Kaj tion ni regule faras ĝis hodiaŭ, krom la pandemiaj jaroj, ĉiujare ni organizas unusemajnan renkontiĝon de gejunuloj el ambaŭ urboj. Ili venas kune por unu semajno kaj lernas, praktikas Esperanton, vivas kune kaj ĝi fariĝis iu ni diru tasko aŭ tre grava agado, kaj Esperanto ricevis ankaŭ renomon en la tuta urbo kaj en ambaŭ urboj. Delegacioj venis, vizitis, urbestrino el Gura alvenis, urbestro el Herzberg. En la delegacioj ĉiam estis Esperanto delegitoj ankaŭ. Do ĝi estis ankaŭ grava ligilo de nia loka agado al la urbo. Do homoj multe legis ankaŭ kaj lernis kion Esperanto celas, kion tio signifas. Do tiu ni diru subteno, morala subteno flanke de la urbo kreskis sur tiu bazo.
Kai daŭre kreskas kaj ni serĉas komunajn terenojn, kie Esperanto povas montri siajn valorojn. Kiel mi diris, la muzeo estis unu tiu ĉambro kun la regulaj Esperanto-ekspozicioj. En la urba biblioteko estas ankaŭ laŭ unu muro retaro, kie estas ankaŭ kelkmil libroj je publika uzo kaj rigardo, kaj tie ni ankaŭ ofertas publikajn prelegojn, prezentadojn, interkulturajn vesperojn, montras etajn ekspoziciojn de la Esperanto-libroj lige al iu jubileo aŭ iu aŭtoro. Kaj tiel same ni povas aperi en la urba vivo. Do la tempo en Erzberg finigis, mi restis tie kelkaj tagoj, mi pensas 3 aŭ 4 tagoj, do estis vera agrabla restado. Mi scivolemis pri tiu urbo, kiu estas nomata kiel Esperanto-urbo, do estas iom nekutima, kaj mi vere scivolemis pri kio estis en la urbo. Kaj nun mi ĝojas, ke mi vizitis tion urbon, la biblioteko, la kulturcentro evidente, kaj kie mi renkontris Sofia kaj Peter. Estis vere bela renkonto. Nun mi daŭrigas mian vojaĝon kaj mi iras en la direkto de la Balkanoj. Do estas vere novan parto de Eŭropo kion mi ne multe konas. Do mi vere antaŭĝojas pri tiu vojaĝo kaj tiu restado en tiuj landoj. Jen estas la fino de tiu filmeto. Ne forgesu aboni la kanalon kaj dankon por spekti. Ĝis!